Uzak bir şehirde, gökdelenlerin gölgesinde ama gökyüzüne uzanan hayallerin tam ortasında dev tekerler vadisi vardı. Bu vadide sıradan arabalar değil, kocaman kamyonlar, güçlü dozerler ve ekskavatörler yaşardı. Hepsi dünyasında, renkli ve canlıydı, metal gövdeleri güneşte parıldar, motor sesleri ritim tutardı. Bu vadinin en sevilen operatörü büyük arabaları kullanmayı sadece iş olarak görmezdi, her birini bir dost gibi tanır, sesinden ruh halini anlardı. Kamyonu homurdanıyorsa dinlenmeye ihtiyacı olduğunu, dikkat edilmesi gerektiğini bilirdi. Bir sabah güneş, vadiyi altın rengine boyarken alarm sesi duyuldu. Dev Tekerler Vadisi'nin en büyük projesi başlayacaktı, iki yakayı birleştirecek, herkesin güvenle geçmesini sağlayacaktı. Kamyon iş başında. Önce koca kamyonu çalıştırdı. Kamyonun motoru iyi çalışıyor ve güzeldi. "Hazırsın," dedi gülümseyerek. "Bugün büyük işimiz var." Kamyon sanki anlar gibi farlarını yakıp söndürdü. Şantiyeye geldiklerinde herkes hazırdı. Uzun kolunu gökyüzüne uzatmıştı. Toprak kralı toprağa sürmeye hazır bekliyordu. Hızlı kepçe kum yığınlarının yanında sabırsızlanıyordu. Operatör kabinine geçti. Ekranlar açıldı, dünyasında her hareket pürüzsüzdü, tekerler döndükçe tozlar yumuşak bulutlar gibi yükseliyordu. "Başlıyoruz," diye anons geldi. İlk saatler sorunsuz geçti. Kamyonlar malzeme taşıdı, yol çalışması devam ediyor. Ama öğleye doğru beklenmedik bir şey oldu. Hemen kamyonu sürmeye devam etti. "Sakin olun," dedi. Herkes sırayla. Yavaşça toprağı düzeltti, kepçe fazla kumu aldı. Dikkatle ağır yükleri indirdi. Sakinliği herkese yayıldı. Tam her şey düzelmişken gökyüzü güneşli hava. Rüzgar yükseldi, bulutlar hızlandı. Bu dev Tekerler Vadisi'nde nadir görülen arabalar herkes şaşırdı. "Çalışmayı durduralım mı?" diye sordu genç bir operatör. Gökyüzüne baktı. "Güvenli şekilde devam edebiliriz ama dikkatli olacağız." Kamyonlar daha yavaş ilerledi, yükleri alçaktan taşıdı. Büyük arabalar herkes "Vadiyi güzel yapmamız lazım." Şantiyede minik arabalar kamyon vardı. Diğerlerine göre küçüktü ama çok çalışkandı. Güneşli hava herkes sevinçliydi vadi güzel olaması için. Herkes tereddüt ederken minik kamyon ileri çıktı. Gülümsedi. "Tamam, sen yapabilirsin." Minik kamyon dikkatle çalışıyor meraklı. Büyük araçlar farlarını yakarak onu alkışladı. Fırtına dindi ama vakit ilerlemişti, temelini bitirmek için devam ediyor çalışmaları gerekiyordu. Elleri yorulmuştu ama kalbi güçlüydü. "Biraz daha," dedi. "Birlikte başaracağız." İşçiler vadiyi bitirmekte canla başa buradayız diyor. Nefesini tuttu, devam dedi hareket ettirdi, kiriş yerine oturduğunda herkes rahat bir nefes aldı. "Başardık," diye bağırdılar. Tam sevinirken koca kamyonun motoru garip bir ses çıkardı. Hemen kontrol etti. Endişe yok, küçük bir ayar. Takım çalışmasıyla kamyon kısa sürede yeniden hazırdı. Kamyon sanki teşekkür eder mutlu. "Kamyon yorulmuş ama başaracağız," dedi. Sabahın ilk ışıklarıyla neredeyse tamamlanmıştı. Güneşli bir gün yüzeylerde parladı, vadi yeniden renklendi. Kamyon ekibi derin bir nefes aldı. "Güzel iş çıkardık, ekip arkadaşlar az kaldı," dedi. "Büyük arabalar yol çok güzel oluyor, başaracağız," dedi yorgun ama gururluydular.
O gün öğleden sonra açıldı. İnsanlar güvenle geçerken kamyonlara el salladı. Vadi büyük arabaları hayranlıkla izledi. Kalabalığın arasından baktı. Bu sadece beton ve demir değildi, emek, dostluk ve cesaretti. Dev Tekerler Vadisi'nde gün batarken motorlar devam ediyor. Kamyonların yanından geçip hepsine tek tek dokundu. Uzak bir şehirde, gökdelenlerin gölgesinde ama gökyüzüne uzanan hayallerin tam ortasında Dev Tekerler Vadisi vardı. Bu vadide sıradan arabalar değil, kocaman kamyonlar, güçlü dozerler ve parlak ekskavatörler yaşardı. Hepsi dünyasında, renkli ve canlıydı, kamyonet gövdeleri güneşte parıldar, motor sesleri ritim tutardı. Bu vadinin en sevilen operatörü büyük arabaları kullanmayı sadece iş olarak görmezdi, her birini bir dost gibi tanır, sesinden ruh halini anlardı. Kamyonu homurdanıyorsa dinlenmeye ihtiyacı olduğunu, araba dikkat edilmesi gerektiğini bilirdi. Bir sabah güneş, vadiyi altın rengine boyarken alarm sesi duyuldu. Dev Tekerler Vadisi'nin en büyük projesi başlayacaktı, iki yakayı birleştirecek, herkesin güvenle geçmesini sağlayacaktı. Önce koca kamyonu çalıştırdı. Kamyonun motoru derinden bir dedi. "Hazırsın," dedi gülümseyerek. "Bugün büyük işimiz var." Kamyon, sanki anlar gibi farlarını yakıp söndürdü. Büyük arabalar bir arada. Şantiyeye geldiklerinde herkes hazırdı. Gökyüzüne uzatmıştı. Toprak kralı toprağa sürmeye hazır bekliyordu. Araba yola devam etti, büyük kamyonlar sabırsızlanıyordu. "Bu vadiye güzel projeler olacak, bekleyin," dedi. Dünyasında her hareket pürüzsüzdü, tekerler döndükçe tozlar yumuşak bulutlar gibi yükseliyordu. İlk saatler sorunsuz geçti. Kamyonlar malzeme taşıdı. Ama öğleye doğru beklenmedik bir şey oldu. Kamyonlar, arabalar, "Arkadaşlar, güzel olacak bir gün inşallah," dedi. "Bugün güzel bir gün, eğlence, gezmek lazım." Tam her şey düzelmişken gökyüzü karardı. Rüzgar yükseldi, bulutlar hızlandı. Dev Tekerler Vadisi'nde nadir görülen masal dünyası. Bir varmış bir yokmuş, bir kamyon varmış. Ağır yükler taşır ama hiç şikayet etmezmiş. Bir gün yol kapanmış. Kamyon korkmamış, yavaşça ilerlemiş. Herkes onun sayesinde evine ulaşmış. O günden sonra ona cesur kamyon demişler. Araba çok hızlıymış. Sürekli acele edermiş. Yolda yavaş giden bir kamyonla karşılaşmış. Kamyon sabırla ilerleyince yolu güvenle geçmişler. Araba anlamış ki hız değil, dikkat önemliymiş. Araba ve kamyon her gün birlikte oynarmış. Biri bozulsa diğeri yardım edermiş. Çünkü onlar dostluğun yolda başladığını bilirmiş. Küçük kamyonun cesareti, minik kamyon vardı. Diğerlerine göre küçüktü ama çok çalışkandı. Herkes tereddüt ederken minik kamyon ileri çıktı. Arabalar, herkes vadiyi güçlendirdi. "Biraz daha," dedi. "Birlikte başaracaksınız." Minik kamyonun kahramanlığı. Dar bir bölümde büyük kamyonlar geçemedi. Büyük arabalar güçlüdür ama asıl güç, sabır, işbirliği ve kalpten gelen cesarettir. Kamyon operatörü ve büyük arabalar sevimli. Herkes onun sayesinde evine ulaşmış. O günden sonra ona cesur kamyon demişler. Bir araba çok hızlıymış. Sürekli acele edermiş. Yolda yavaş giden bir kamyonla karşılaşmış. Kamyon sabırla ilerleyince yolu güvenle geçmişler. Araba anlamış ki hız değil, dikkat önemliymiş.
Minik kamyonun büyük hayali. Minik bir kamyon varmış. Büyük kamyonlar gibi olmak istermiş. Bir gün hafif oyuncakları taşıma görevi verilmiş. Görevini çok iyi yapmış. Herkes onu alkışlamış. Minik kamyon çok mutlu olmuş. Bir kamyon çalışırmış. Herkes uyurken o yolları düzeltirmiş. Sabah insanlar rahatça geçince kamyon sessizce gülümsermiş. Bir varmış bir yokmuş. Uçsuz bucaksız yolların ortasında Tekerlekli Kasaba adında neşeli bir yer varmış. Bu kasabada arabalar konuşur, kamyonlar çalışır, yollar her gün yeni bir maceraya açılırmış. Sabah güneşi doğduğunda motorlar yumuşak bir mırıltıyla uyanırmış. Kasabanın en çalışkanları kamyonlarmış. Büyük, güçlü ve yardımsever. Ama hepsinin kalbi de bir o kadar yumuşak. Bir sabah belediye anonsu yapılmış. Dikkat! Dağın arkasındaki köye yardım götürülecek. Yol uzun, yük ağır. Kamyon ve minik kamyon hemen meydana gelmiş. Yanlarında araba da varmış. Kamyonlar yüklerini almış. Gıda, oyuncak ve ilaç dolu kasalar dikkatle yerleştirilmiş. Arabalar önden gidip yolu kontrol edecekmiş. Motorlar çalışmış, tekerlekler dönmüş. Zorlu yolda yaklaştıkça yollar güzel oluyor. Panik yok, birlikteyiz minik kamyonun cesareti. Dar bir virajda büyük kamyonlar zorlanmış. Minik kamyon öne çıkmış, ben geçebilirim. Herkes onu izlerken minik kamyon dikkatle ilerlemiş ve yolu açmış. İyi ki kamyonlar var, gün batarken Tekerlekli Kasabaya dönen kamyonlar yorgun ama huzurluymuş. Çünkü anlamışlar ki sadece büyük olmak değil, yardımlaşmak ve cesur olmaktır arabalar. Uçsuz bucaksız bir ovada, gökyüzüne değecek kadar büyük makinelerin yaşadığı dev tekerler şehri vardı. Burası dünyasının en renkli yeriydi. Kamyonlar parlak renklere sahipti, gökyüzünde süzülür, toprağı bir sanat eseri gibi şekillendirirdi. Bu şehrin en usta operatörü büyük arabaları sadece kullanmaz, onları dinler. Yavaş ve dikkatli. Güvenlik her şeyden önemli. Her işin bir yeri vardır. Birlikteyken her iş kolay, dediler. Toprak kaygandı, risk büyüktü. Çalışma hızını düşürüyoruz ama durmuyoruz. Minik kamyonun kahramanlığı. Dar bir bölümde büyük kamyonlar geçemedi. Minik kamyon öne çıktı ve işi başarıyla tamamlandı. Açılış günü yollar açıldı. İnsanlar güvenle geçmeye başladı. Çocuklar büyük arabaları izleyip el salladı. Bunu birlikte başardık. Ve sonunda bitirdik, başardık. Bir çizgi film sonuna geldik. İzlediğiniz teşekkürler çocuklar.